Tēnā tātou, ko Erana Kihi ahau, nō Tūhoe ahau, nō Waikato anō hoki ahau. Kei tēnā, kei tēnā tōna anō tikanga mō tēnei kupu te taonga. Engari, ko te haepapa nui pea, ko tō tiaki, ko tō manaaki i tētahi mea, i tētahi tipu, i tētahi kaupapa, i tētahi puna mātauranga e ora ai tērā mō ngā reanga e heke mai nei. Koinā pea ki a au te tino ngako o tēnei mea te tiaki taonga. Ko tētahi tauira pea ki a au, kia hoki au ki, ki tōku anō a, a iwi, a, ko aku whānau e kaha, e kaha poipoi nei, e kaha manaaki nei, e kaha mahi nei i roto o Te Urewera, kei a rātou anō ā rātou tikanga, ārahi i a rātou. Ā, ehara i te mea Kāore nei rātou i te mōhio mō te kaupapa o te Y262, engari he pukumahi nō rātou, kāore pea e, e whai wā e, e whakatā ai rātou, e kite ai rātou e aha ana tērā iwi, e aha ana tērā hapū. Ā, ko te, ko te aronga nui, ko te tini, ko te mano o ngā mahi kei mua i te aroaro, koinā pea, um, i āhua um, kore mōhio nei ētahi, i āhua um, yeah, aro whāiti noa iho pea ētahi ki ō rātou anō um, kaupapa ā-iwi. Ai. Ko te tino manako nui, uh, ko te tira o Kanohi Ora, uh, me ngā tini whānau, me ngā hapu, me ngā iwi e kawe nei i tēnei haepapa o te tiaki taonga, ā, ko te taetae ki ngā hui maha, ko te tae atu ki ngā kaupapa pēnei i a Rātana, pēnei i te Matatini, ngā huinga e tae mai ai te Māori, e hūrō ai te Māori i ōna, i ōna painga, i ōna ā, kaupapa nui whakahirahira. Ko tā te tira nei, he kawe i ngā kōrero, ā, i ngā mōhiotanga, i ngā whakaaro o te tokoiti, e taea ai e te tokomaha te, te hono mai, ā, te whiuwhiu pātai mai, te wetewete, ā, me te kite anō hoki kei hea kē tā rātou uru mai, he pēhea tā rātou hiki, he pēhea rātou, tā rātou hāpai. Ka tika, ka tīmata ki te whakapapa, ka rua mai ko tō mita reo, ā, nō roto mai i tō pakeke mai i roto i tō taiao, ko tō here ki tō whenua, ki tō awa, ki ō tini maunga, ā, koinā, koinā te tino iho pūmanawa ki a au o tēnei mea te taonga. Mai kore ake ko tērā, kua ngaro, kua ngaro tātou. Tiaki taonga, hei kaitiaki mō ngā iti, mō ngā rahi, he oranga taonga te whai.